ari nteere cia Igembe North, kiri we kwithirwa agitithia na mbere kana kwithirwa ari umwe wa ageni baria bagwitite kiri mathiko ja ithe wa Julius Taitumu, na ethiritwe agita na mbere na gutariria ngugi iria ethiritwe akiritira akari ba kaunti ya Meru, amwe na kinya we kwithirwa agita na mbere na gutariria mawirane jangi. Nelly Kithinji ni agutwambiria cio. Na ndio sababu hiyo leo tuko na miradi kupitia kwa Housing Fund. Tuko na miradi ya shilingi bilioni 20 hapa Meru County. Ni mawirane baribari ja kureta maendeleo ja kaunti ya Meru kuuma kiri Rais William Ruto jawithire kiri mathiko ja ithe wa mubunge wa Igembe North Mzee Patrick Ntoi Naiba. Mujumbe Honorable Taitumu aking'ara aria Rais Ruto augite naiji gwikubiria maendeleo, agitariria ntumo amutumire nayo ya taito cia miunda. Huyu mbunge wenu ni mtu wa bidii. Kwanza alikuja akaniuliza mambo ya title deed, akaniambia, "Bwana Rais, tuko na shida ya title deeds Meru, lakini shida kubwa zaidi iko Igembe, na ile kubwa zaidi ya kuliko iko Igembe North." Nilimtuma hapa huyu Taitumu na gavana wenu na waziri wangu Alice Wahome, wakakuja na title deeds 30,000 ya kwanza, tukapatiana. Sasa mimi nataka mjue zile title deeds za kwanza zilifika, zile za pili mimi nitakuja nazo mwenyewe. Tugita kiri mirandi ya barabara mono nteere cia Igembe, na acigwetete na mariitwa o ta withire. Hiyo barabara ya Kaelo, Kamukunji, kwenda mpaka Mutwati. Hiyo barabara contractor alitusumbua kidogo, nimemnyorosha, nimemrudisha, hiyo barabara yenu atakamilisha. Akaniambia pia tuweke barabara ingine, hiyo mmesikia akisema, ya kutoka Mea na hata mpaka Buluu, na iungane iende mpaka ishike Ndonyo. Hiyo barabara tumeweka milioni 113, contractor amefika tayari, atawatengenezea ndio iwe rahisi sisi kukabiliana na wale wakora ambao wanasumbua na mambo ya wizi wa ng'ombe. Nacio thoko ikirikana ni 24, akiariria waki bwa affordable housing na nyomba cia aritwa aja Meru. Soko, tunajenga soko 24 hapa Meru. 24. Affordable housing inaendelea hapa Meru. Program ya hostels ya vijana hapa Meru. Tuko na hostels kwa zile technical training colleges yenu, university yetu ya Meru, KMTC. Antu ba Igembe bakirwa batikarona nyonta kairi nontu bakenjerwa ithima. Mumesema hapa hatuna maji ya kutosha, ni kweli ama si kweli? Hapa Igembe inatoshana na dams kubwa ambayo itawasaidia kuwa na maji ili muweze kuendesha ufugaji, muendeshe kilimo na muzalishe mambo ya chakula, tupeleke taifa letu la Kenya mbele, tuondoe aibu ya njaa na tuwe na pesa katika mifuko yetu. Gavana Mutuma ari nabo kuuga. Buriuga twakirwe State Lodge Meru kana twitae Sagana? Twakirwe Meru kana twitae Sagana? Twakirwe Meru kana twitae Nakuru? Twakirwe Meru kana twitae Mombasa? Ibana bakuuga, Your Excellency, jenga State Lodge Meru. Kanyene ka Weru TV, mbita Nelly wa Kithinji.